Ibantu bakuthi noba ningazama mandibulise noba ningazama ukundenza umntu ombi kangakanani kodwa izinto endizithethayo zineziganeko njena azizujika ubunyani bazo kuba ndisenziwa umntu ombi. Phambi kokuba ndithethe le nto ndifuna ukuyithetha make ndiqale ndibale nje izinto zibe mbini zibe ntathu. UDr Nokuzwela Mndende ukuba ebengenatyala zintathu izinto ebenokuzenza. Eyokuqala, uyakwazi uye epolice station uthi naku umntu ethetha ngegama lam uvule ikheyisi ye-defamation. Kungenjalo uyakwazi ukuya emagqwetheni wakho akuncedise ukuvula ikheyisi still ye-defamation. Xa usonqena ukwenza njalo, indlela ebalula uyakwazi uya ecourt uyocela i-court interdict. Then wakube uyifumene i-court interdict, uye uhambe namapolisa niyidilivarishe niyise kulo mntu umnqandayo bangaphinde athethe ngegama lakho. Andikafumani nenye kwezi zinto zintathu. Mandiphinde ndiveze le ndawo. Ukuba bendixoka xa ndisithi ndim owafaka uDr Nokuzwela Mndende kwa-SABC, u-SABC yena qala ebenelungelo lokundinika i-court interdict okanye andimangalele kuba kukungcolisa igama lika-SABC ukuthi ebantwini wawusebenza kwa-SABC ungazange usebenze. Inoba niyandiva. Abafuna ukundiva baza kundiva, ongafuni ukundiva andixeleli yena. U-SABC unalo ilungelo. Yabona ndibabale abantu bakwa-SABC endandisebenza kunye nabo ndithi ndatreyinwa nguba uMandla Myeko ekwenzeni iinkqubo zemveli. Xa ndixoka ndingabanjwa. Ndithi uba usiganeko njokweni, uba uNibek Magwa, umama uKrweqana osekhona ngokuphayana, umfundisi Jonga, ngabantu endandihlala kunye nabo ii-meetings ndisekwa SABC ndingumcebisi weenkqubo zemveli. Ngabantu endandihlala ii-meetings kunye nabo. Bonke abantu ndibabalayo bangandimangalela ukurhuqela igama labo eludakeni xa kanti ndithetha ubuxoki. Even umnumzana uPhumzile Mnci, njengoba ndike ndahlala naye intlanganiso njena ngo-2014, 2015, 2016, ndisuke eKapa ndiyohlala imithingi kunye naye eBhayi. Ukuba ingathi kanti ndiyaxoka, naye anganelungelo lokundimangalela ukungcolisa igama lomhlobo wenene, nokungcolisa igama lika-SABC, nokungcolisa igama lakhe. So ndifuna olandela izinto endizithethayo, ndifuna ayazi into yokokuba ukuba bendixoka, umthetho ukho ukubamba amaxoki. Mandigqithe kule ndawo. Make ndize kule ndawo ke ngoku ndiyibonayo uba ifuna ukungathi isirhuqela kwezinye iingxoxo endingenamdla wazo. Uyabona uDr Nokuzwela Mndende uthe awufika kwaMprofeti uRhadebe wafike wathi ze nilumkele abantu abathi besecaweni babe besesintwini ukuba ba-most dangerous. Yintetho ekhelesi leyo ebekungamelezekanga uba uyenzile. Whether you like it or not, bengamelezekanga uba uyenzile because ixhokonxa imfazwe. Aba bantu wayebagxothile 25 years back uDr Nokuzwela Mndende sithi bangxabalazile. 25 years later usabathuka ngokuba mshiya yedwa. Ayonkohlakalo leyo kokungcola oko. Kuni ayonkohlakalo ayikokungcola, it's fine. Kodwa kuthi thina abantu abathukwayo inkohlakalo yokungcola. Sina 25 years sohlukana noDr Nokuzwela Mndende kodwa usakwazi uya kwaMprofeti uRhadebe athethe ngathi, awugqiba athethe ngenkosi athi zingxabalazile. Ezi zinto zimbini ndizikhankanyayo ngoku ayizo zinto bekumele uba uDr Nokuzwela Mndende uthethile ngazo kwaMprofeti uRhadebe. Whether you like it or not, ebengamelezekanga abe uthethile ngezi zinto zimbini. Xa ndiyivala ndibuhlungu ke kuba mna ndisuke eRevelation
ndakhala ndancama eRevelation ndifuna ukuba close kumprofeti uRhadebe. 1, ndenza ialbum ngaye, ndagqiba ukwenza ialbum ngaye ndamnika esandleni ndathi mboni yakwantu nantsi ialbum ndicela amancedo. Ndawugqibe ndathi mboni yakwantu ndirhalela ukusebenza eRevelation kodwa ingxaki yam ndinemisebenzi yam endizenzela yona endicinga fanele into yokokuba xa ndinokuba ngumntu onothi asebenze eRevelation ngokohlobo loba ke ndilandela imigaqo yaseRevelation ndingachaneka kuba omhlawumbi kungakho izinto zam endizenzayo like ndino-YouTube channel, so kunganyanzeleka kubekho into zam endingakwaziyo ukuzenza. So mna into endiyirhalelayo mboni yakwantu yinto yokokuba ndithi kwangaxeshanye ndixakekile ku-YouTube channel wam nezinto zam endizenzayo, but nindenzele i-contract apho ndinoba nemisebenzi endimane ndincedisa ngayo apha eRevelation. Mandenze umzekelo, ukuba ungaye eMonti kwibhrentshi yaseMonti ubuze uba uDaluxolo Hoho ngo-2018 wenza ntoni apha eMonti ukunincedisa zi-researchers, baza kuxelela eMonti uba wenza 1 2 3 4. Andizuzibala uba ndenza ntoni ukuba umgaqo waseRevelation uthi xa uyi-researcher, in fact noba uyi-researcher noba usebenza kweliphi na ibakala eRevelation awuvumelekanga into yokokuba uyichaze into ubuyenza uyithetha kubantu abangenanto kwenza nayo. Ithetha ukuthi kanti uzuyichaza uba ndenza ntoni in terms of i-research eRevelation, but I played a very important role ukuncedisa i-researchers zaseMonti. Kangoba ndandide ndirhalela into yoba ndimuve apha eKapa ndiyohlala ngaseMonti so that ndizazi uba ndizawuba seRevelation eMonti, because ndafumanisa uba iKapa lindamkelanga and iKapa line-politics and iKapa linento eninzi nje endingazange ndiyithande. Zange ndaphatheka kakuhle eRevelation eKapa. I'm sorry uba ndiyibeke icace loo ndawo leyo. Emveni kuba imboni ke yakwantu ndiyinikile ialbum yam endicule ngayo kuyo, ndafowunelwa yindoda eyiprodyusa kwi-Abaz Music. Yathi kum, bhuti Hoho, ngokweprocedure yalapha bekufanele uba le album ize kum mna ndidibane nopresident, from upresident iye kwimboni. Now wena ngoku ialbum yakho iyoqala kwimboni iza kuthi. So kwayindlela eza ngayo le album yakho ke ayikho right bhuti. Andizange ndithande, zange ndithande. Wathi net batsho lo mfana, yaqonda mhlawumbe ndilo bhuti ke, wathi net batsho lo bhuti yaqonda uba andisaphinde andisekho right uba kaloku mna I thought ukuthi xa ndibonge ngemboni ndenze ialbum ndayinika imboni ndigqibile. So lo bhuti ke ngoku andibizele nakwi-interview, bandi-interviewer, yayinguye nomntu ongumama, bandi-interviewer bandibuza izinto ezandikhubekisayo. Endaphela ndixelela le brentshi seKapa ndathi ndinqona ubiza amagama abantu ke, ndixelela le brentshi lapha eKapa ndathi andaneliseki yindlela endiqhutywa ngayo ngubhuti lo okwicandelo lezomculo nezenkcubeko apha eRevelation, kangangento yokokuba ndinayo ngoku nento ethi mandivele ndirhoxe. Ndagqiba ndabe sendirhoxa kangangento yokokuba umpostile lo ndandithetha naye olapha eKapa wade wathi into endixakayo yinto yokokuba uze sele unaso isigqibo bhuti Hoho, and ke ngoku kunzima ukukujika kuba sowusithathile isigqibo. Ndathi no, into ebala uba ndisithathe isigqibo yinto yokokuba uthe ndingene rongo. So xa ndingene rongo ke ngoku, xa ungene rongo, yabona thina mos sikhule ukuba ungene emzini uzungabulisi bekusithiwa phuma uphinde ubuye unkqonkqoze kuthiwe ngena. So ke ngoku ubhuti xa isithi ndingene rongo, into engcono mandiphume eRevelation. Izawuthi xa ndiredi ndisike ndiphinde ndizonkqonkqoza nindivulele uba niyandivulela. Awusezondiva uba awundiva. Ndithi kubhuti, okanye ke ngoku sendithetha ke ngoku nompostile lo useKapa, ndithi kuye, bhuti mna nanjengendoda esiXhosa
Ndikhule kusithiwa xa ungene rongo emzini kuthiwe phuma. Wawugqiba uphuma uphinde ubuye uzonkqonkqoza okutsha uvulelwe, wakube uvulelwe uthi molweni. So ke ngoku ndithi ke ngoku mna ndicela uphuma, kodwa ke ngoku ubuya ndizawubuya ndawuthatha isigqibo sokubuya. Uyabona ke andikasithathi isigqibo sokubuya, ndifuna sivane ke ngoku. Ndisemkile eRevelation, andikasithathi isigqibo sokubuya nanjengoba kwakuthiwe ndingene ngomnyango orongo. Lo gama mna ke ngoku ndisebhizi nokubona into yokokuba ndiyabuya na okanye andibuyi, kufika uDr Nokuzwana Mndende sethuka thina. Wabuyithintile ke ngoku njengoba kunjena nje ngoku, wabuyithintile. Kwaye ndicinga fanuba ndandingathathi isigqibo sirongo mna xa ndisike ndivele ndibuye umva. Yayiyinto entle loo nto leyo yoba xa kusithiwa ndingene ngomnyango orongo then ndibuye umva ndiyozama ucinga uba inoba ke ngoku xa bendizawungena ngomnyango orayithi befanele uba ndenze kanjani. Kuba eyona nto mna ndandiyiphepha ndandiphepha into yokokuba ndiye namava endinawo eRevelation ndiyowasebenzisa kwindawo erongo ndiphele ndihetisheka. Uhetisheka njani? Ngolu hlobo, ndinezinto ezizezam endizenzayo kwinkcubeko ekufuneke ke ngoku xa ndiseRevelation ndiyazi ukuthi andizukwenza ezi zinto zam, ndiza kwenza izinto ngokwehlobo laseRevelation. So mna ke ngoku ndandifuna ke ngoku into ezawucaca ibhalwe phantsi in black and white, into yokokuba siyakwamkela daluxolo hoho apha eRevelation. Nazi ii-role onokuzidlala apha eRevelation. Mna ndibhale izinto endizenzayo, kuthiwe ke ngoku ezi zakho izinto ozenzayo qiniseka into yoba azikuphazamisi oku umele uba uyakwenza eRevelation. Noku kwaseRevelation endizabe ndikwenza makungakuphazamisi oku ndizabe ndikwenza ndisisiqu ndingudaluxolo. Ndandifuna into enjalo mna. Ethe ndakubona into yokokuba ayenzeki okanye ingathi iza kuba nzima ukwenzeka, ndabuya umva. Ndibuya umva kodwa ndizixelela into yokokuba ngexesha elirayithi ndizawuphinde ndihambe ndiyonkqonkqoza eRevelation. Ngale ndlela ke irayithi lo bhuti wayendifowunele wathi mandiyilandele, ndilandelele loo ndlela ke ialbham ndiyenze ndiyinike amadoda aphambili kuloo branch. Kodwa ndandizixelele nalapho into yokokuba akukho nto endinophinde ndiyenze mna ithi via Cape Town. Maybe that is the reason eyenze into yokokuba ndithathe ixesha ke okokubuya, kuba njengokuba ndingene eRevelation through iCape Town njena ndazixelela uba andifuni uphinde ndibe nanto endidibanisa neKapa ngokwaseRevelation. Iyakuthi uba ndiyabuyela eRevelation ndibuye through iMonti, lona ndicinga fanuba lakwazi ukuyibona ivalue kumsebenzi wam. Mna I still believe ukuthi iCape Town ayizange ukubona ukubaluleka kukadaluxolo hoho eRevelation. Andifuni ke ukungena kwizinto ezininzi endingazange ndizithande. Ingayimpazamo enkulu loo nto leyo uba ndingangena kwizinto ezininzi. Ndifuna ubamba just le ndawo ibalulekileyo yoba laa ndoda yayindifowunele ithi kum, wenze rongo ngokunika ialbham imboni. Bekumele uba ialbham ize kum, mna ndiyinike ipresident iyinike imboni. Ndifuna ukubamba just leyo indawo esimple. Ezinye andinakuzithetha, ndingozixoxa neRevelation because ingangathi ndiveza ubume baseRevelation. Remember kaloku uDr Nokuzwana Mndende iimpazamo zakhe xa ndiziveza kuba wayefakwe ndim kwa-SABC. Ayizujika loo nto, yimbali. Whether you like it or not, ayizujika into yoba wayengene kanjani. Ndim owathi ebantwini masivoteleni uDr Nokuzwana Mndende angene kwa-SABC. Ndingumphangeli wakwa-SABC, whether you like it or not. So zijike loo nto leyo. So yena ndimtshalenja kuba uyiloza kwindawo afakwe ndim kuyo. Ayisekwanga ndim iRevelation,
koko ndiyile ndazibona intsebenzo ndazithanda ndade ndacula ngazo. Asikho isizathu sento yoba ke ngoku ndichaze iimpazamo zakhona. Endinokuyichaza into qha yile ibandakanya mna nokwamkelwa komculo wam. Xa ndiyivala, ukuba uDr Nokuzwela Mndende ebemthanda umprofeti uRhadebe, ingethathe iCD zaseRevelation ozidlala emhlobo wenene, athathe umprofeti uRhadebe oxoxa naye emhlobo wenene, anike isapoti kwiRevelation, angasebenzisi iRevelation ukuthuka thina. Andizuyijika loo nto endiyithethayo. Whether you like it or not, andizuyijika. Mna ndifike ndafaka isapoti, ndanika isapoti kwizinto ezenziwayo eRevelation. Nawe ke Dr Nokuzwela Mndende ambofaka isapoti kwizinto ezenziwa eRevelation. Susebenzisa iRevelation ukulwa nabantu abazintshaba zakho. Ndiyanicela mawethu, ndiyanicela mawethu, nani zikhetheni izinto. Hluzani inyani kubuxoki, kuba xa ningakwazi ukuyihluza inyani kubuxoki, loo nto yenza ngoku nam ndimane ndizibuza into yoba le Bhayibhile xa niyigxeka inoba niyigxeka kuba niyigxeka na okanye kuba niphenjelelwa zizinto ezithile esingaziboniyo ngamehlo. Ezi cawe nizigxekayo aniphenjelelwa zizinto ezithile na esingaziboniyo ngamehlo. Silandele nina kanti silandela abantu abane-ajenda. Mna kandikufuni ukulandela abantu abane-ajenda, ingaske ndilandele umntu oyihlambulukeleyo indlela. Ukuyihlambulukela ke indlela kufana noku ndithetha ngako into yokokuba xa ndisithi uDr Nokuzwela Mndende ndamfaka kwa-SABC, ndamfaka kwa-SABC, ndakube ndimfakile yena wandigxotha kwa-SABC. Awugqiba ukundigxotha wagqiba i-25 years engakhange akwazi ukufundisa abantwana ukuthandaza kanjani, engakhange akwazi ukufundisa abantwana ukunqula, engakhange akwazi ukufundisa abantwana ukuyishumayela imveli, engakhange akwazi ukufundisa abantwana inkcubeko. Ezaa zikhalazo wayezenza phambi kokuba simvotele angene kwa-SABC, is-25 years ngoku, usaqhubekeka nezaa zikhalazo zokulongxabalaza, zokulwicawe, zokulwa iBhayibhile. Kuzawude kusetyenzwe nini esintwini? Kuba abantwana bamele ukufundiswa ukwenza, hayi ukufundiswa inzondo. Abantwana bethu masibafundise ukwenza. Zenziwa kanjani ezi zinto? Xa ungasebenzi uyithandazela kanjani? Ukuthandazela kanjani ukusebenza ungumntwana okwinkolo kaNtu? Xa unemigqwaliso, unamashwa, wenza kanjani ungumntana okwinkolo kaNtu? Xa kuqhekeka umtshato, wenza kanjani okwinkolo kaNtu? Masiyenze inkolo kaNtu irisponde kwiingxaki esinazo. Nanjengokuba inkolo yobuKrestu ngoku irisponda kwiingxaki abantu abanazo, nathi inkolo kaNtu masiyenze irisponde kwezi ngxaki sinazo. Uzazi uba xa ukwinkolo kaNtu izinto ezininzi ubungenampendulo yazo uza kuba nempendulo. Izinto ezininzi ebezikuxakanisekile ziza kusuka kuwe. Izawusithatha iminyaka ke le nyani ndiyithethayo ukuba mayenzeke, kodwa ekugqibeleni iza kude yenzeke. Andifuni ukuba mde, andifuni ukuba mde. Abo baye baxaba endleleni yam ukuba mandingakwazi ukudibana nomprofeti uRhadebe ngokupheleleyo, ngabo abamathwale uxanduva lokungathi kungakho iyantlukwano phakathi kwam neRevelation. Ayilo tyala lam. Ndiyile ngeenyawo zam mna kwamprofeti uRhadebe. Ndathi ndadibana naye ubuqu, ndamnika i-album esandleni, ndathi ndicela amancedo. Ndawafumana loo mancedo. Okay, ungaya kuYouTube wam channel, ngena ngoku kuYouTube channel wam ujonge, ndinombongo phaa othi abaprofeti bakwaNtu. Mamela laa mbongo, zange ndiwudilithe.
andizifaki izinto mna endingazithandiyo ku-YouTube channel wam. Iingoma zam ezingomprofeti uRhadebe ithe ngoku ialbham yam ingathathwanga iRevelation, ndingazinikwanga izizathu, ingathathwanga. Ndazixelela into yoba ezaa zinto zintle ndandizibonile kumprofeti uRhadebe andizuzidilitha, zange ndizidilithe. Ubungajonga apha kuloo YouTube channel wam uzafika zikhona iingoma ezithetha ngomprofeti uRhadebe. UDr Nokuzela Mndende iphi into anayo encoma umprofeti uRhadebe, nangaphezu koba esebenzisa umprofeti uRhadebe ukusithuka, asebenzisa ii-powers zikamprofeti uRhadebe uthuka inkosi? Yinto entle leyo. I think noba ndingafa mna, I don't care. If ubomi bunje, noba ndingafa ndawufa kamnandi, umphefumlo wam uxolile, kuba ezam iinyani ndizithethile. Kukho amadoda afaka kabuhlungu, ithi porho indoda because ife inezinto engakwaziyo ukuzithetha okanye eyoyikayo ukuzithetha. Mna akho nto endiyoyikayo ukuyithetha kuba ukufa andikoyiki.